As a son of the Most High, I prophesy to you, you will say, you will excel, you will say, you will excel in the name of Jesus. No man born of a woman that will stand in your business. Brado do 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 do. Iya ta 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 ta. Masakaya da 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 da. Ibro do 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 do. In Jesus' name we pray. My daughter. Hello, my lovelies. Good evening, good evening, good evening. I greet you all by your time. How you all doing today? Hope you are all doing well. Welcome, welcome, welcome. This is Queen Jessie TV. If you are new here, I would like to say welcome and thank you for being here. Before you go, don't forget to hit on the red subscribe button and turn on the notification bell so that you'll be notified anytime I upload a new video. But if you have subscribed already, I would like to say thank you, thank you, thank you. Without you, there will be no me. Thank you for watching my videos. Thank you for sharing my videos. May God bless you. Thank you for the likes, for the comments. God bless you all in Jesus' name. Amen. Hey! God, what is really happening to me now? How I go market? How I go market? I no go sell like my mate. My mate just dey sell gbia gbia. Money go dey enter their pocket as if say tomorrow no dey. People go line up for their change. Like say dem don go buy kerosene, say dem queue. Ah, Jesus. How? I no dey sell. I no dey sell. Wetin dey happen to me? Wetin dey happen to my shade? Wetin dey happen? Abi e get wetin dem do for my shade? Huh? For this life of a thing, trust nobody, trust nobody, God of mercy, trust nobody. I'm not getting it at all. My no sunu. I don dey sell. Imagine, I go go market in the morning, enter house for night, I dey find transport when I take come back house. Huh? Which one now? You pass be careful. You pass be careful. No. Make I call this my friend. Make I tell, make she show me the way. Make she show me. I just tire. I no understand. I no understand. Oh. Osawase, oh God, I thank you. Ah, na me be this. Who am I that you are mindful of me like this? Today market, eh, no be small thing o. This one pass. E pass the way e first dey be before. Oh God, I thank you. Make I come count my money so that I go know the one I wan put for bank. Oh, that's it. I don't know, I don't know. Epic, epic. Yeah. Then the nice, ah, this is never reach us. Yeah. Ah, we go, man. Osunu, huh? I can imagine you don't make when I go meet the go. Be my different. Huh? Queen, pick your call. Pick your call. Awa. She will not pick. Where she go dey by this time? Make I ask her how she dey do her own. Wey be say she dey sell, people just line up and say tomorrow no dey. Wetin I get? Even when she no dey store, she no go dey there. But people dem go call her for phone. Queen, where are you? I'm your shadow waiting for you. Huh? I need to ask her if she would like to tell me. Oh, Baba oh. Make you me pass her. Just rugged anyhow. Queen, pick your call. Abetiene. Oh, Juliet Home Entertainment. My lady, my lady. Hello. Hello, my lady. Juliet Home Entertainment. Kaista, good evening. Oh. We dey oh, we thank God. How you dey? I come dey find you for my, I dey fine. Ah, my lady, I no wan make rain beat me today. You know say body no be firewood o. I just say make I quick come house, make I come cook. Make I come cook correct soup for my family. May no be every day dem dey come house late. Before I come now, dem don dey wan sleep. You know, today, as God just still favour me now, just still shower me with blessings. Now I say, make I quick come house o, my lady. Make I come cook for them so that I'll still play with them. No be every time though, if they just see me small, "Mommy, good night." I say, man, no be every time, no be every time they come house late. God just still do well for me today o, my lady. I been wan even start to dey count sef before you. I been wan, you know every day, yellow number say, you know every. I been wan see you start to count today market o. You don see the way me dey smile. You no dey store now when I comot. You no dey store. If you see queue today, ha! I never first see this type before. I know say dem still dey come o. Even Lady SS go dey say, "Mona still come now." Mona, dem say, "No, na Queen Jessie own I want. Na Queen Jessie own I want." No be the thing tire me o. Who no know me now? Dem think say na jazz I dey use. I just tire o. The way God just say dey favour me. My waist. The way we dey talk, I mean, I dey sell market o. My waist. I don dey tire. I just dey here now. I just dey now, but I just dey here so I just tire. Ah. Oh, this my lady. Which other way again? Na only God o. Na only God way we dey use, my sister. Na prayer na. You know say me no dey finish for church. Na every time I dey do fasting and prayer. I dey pray na. I dey pray. I dey pray. I dey pray. I dey pray, my sister. You need to continue, my sister. No other way. If anybody tell you say another way dey, dem dey joke. Na just God. Just be putting your trust in God. Just dey, you know na. Na only you are. No say I still invite you for my church that time. You say you never get chance. Na make me still leave you. No program wey we do before they say pro, before they finish the gram, I don enter church. I don dey church because I no dey use my God play o. Yes o. Wetin make me talk that time be say, make say my husband send me. You know say my husband no dey around now, you know. I know, I know. So, yeah, she tell me message that time, and I need to deliver the message. I got her. I know, I know. Na make am na. So, if they just say we wan do revival, you know revival na that time you do deliverance, anything wey dey worry person, they go just dey bind and cast by fire, by thunder, by force, by brimstone. They go just dey bind everything. Na there o, na there na, and me. How much you got to make today? My sister, me I no add join, me I no add put. You know say the way market be today, you no dey see the way me dey smile. The way I take calculate am today for market, you know say I be all those kind, I be Igbo women wey be say they see pocket, don't know how much dey inside. Me no be say I add, me no be say I comot o. If I, me I even check am again, e go reach like 40,350 naira. Me I even come count am sef. Ah, na so so 1,000. I say 40,000, one more four, one more zero by eight. 40,000 and some change, like 500 or something naira. Na so so 1,000. Na the money I already arrange so. Na so so 1,000, my sister. Na God o. Na God. I no get power. I no get power of my own. Na God dey do everything. Wow. Wetin happen? Why your voice be like that? Ah, you know, market no go well for your side. Oh, my sister, I understand. I dey see you. E go do am in Jesus' name. Na because of people like una, na make me still comot o. As I just still get this kind of money now, na make I still quick comot so that una still sell. So e no still work out. Hey, yeah. Hey, yeah. No wahala. Thank you very much. Yeah. Take am easy. No still go dey think am. I say you don go house. No, I can't keep myself. I can't. Oh, na wa. At least try that prayer wey I dey tell you, you know, try make you still dey fast, make you still dey pray. Eh? God go do am, my sister, no problem, eh? No wahala, no wahala. Amen. You too, man. My regard to the family. Bye bye. Bye bye. Oh God, I just dey feel pity for this woman. Eh? Na every time I hear people, ah, wetin me come do? And if not, wetin I all do now wey people just dey rush my store up and down? God, I know say I dey happy o, but at least you wey still do my own, still do Juliet Home Entertainment, do other people own na. Make dem no come put eye for my body. Dem dey feel say na e get another thing wey I take dey carry waka now. Dem no know say na revival wey I dey go, prayer wey I dey do, fasting and prayer. Week no dey finish, me I no pray for myself, pray for my children, pray for my household, pray for my market. This life na prayer o. Na prayer, everything for this life na prayer. No, there's no two ways about it. You just have to be prayerful. Anything, you be student o, you be worker, office worker, you be market woman, market man, business person. Na prayer. You need to dey use prayer dey follow am. Eh? See the money wey I get today now. Almost, make I arrange am well. Almost 40. Ah, na so so 1,000. All these people, dem don collect all my change finish. God, I'm grateful. Ah, yeah, me na gele. Oh! Meno saya we ya me o. Oye me mi na gele. Oye me mi na wa madoge o. Eh o. Oye me mi na gele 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 gele. When Osaya we ya me o. Oye me mi na gele. Oye me mi na wa madoge o. God, I thank you. Who am I that you are mindful of me? Who am I that you love me so much? Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. God, I give you all the glory. I give you all the glory. See market, see money, see money, see money. God, see money. Who am I? Eh? Na only small change dem leave for me. See money. This one na money wey people dey find up and down, God. I no fit even count am. See money, see money. God, wese, wese. Ah, Saloba, wese o. I pray make tomorrow still better pass today. At least, make I keep the one wey I go carry put for bank tomorrow, so that I go keep the rest. God, I thank you. I still pray make you still bless the rest people, God, please. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You no get baba wey dey waka for your back now, even though you no dey there. Pastor, what? Daddy. Daddy again? Who daddy that one? Daddy in the Lord and daddy in the Christ? I don't know. I don't know for you o. Hey, pastor, daddy. All those people wey go dey say daddy, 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 daddy. You think say na ordinary house dey say daddy, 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 daddy dey waka for there. Hi guys, welcome back to my channel. It's your girl Utsmalaila. If you have not subscribed, what are you waiting for? Subscribe, press the red button, turn on the notification bell, so that whenever I upload a new video, you will be the first person to be notified. This video you just watched is just a little advice to traders out there passing the same stress. I know most traders pass the same stress. Yeah, I know. I'm 100% sure.